Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, no kuv los thaij ib tug nyuj rau peb saib. Tus nyuj no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg thiab na, kub zoo tiag tiag. Zoo npaum no cuag puab, txawj puab tsis laib li no. Tus nyuj no zoo nkauj tiag tiag. Tus xim plaub los xim plaub zoo nkauj, kub los kub zoo, tau mab tham tas tas siab nrho. Kuv coj peb los mus saib ib ncig tso kuv mam li muab thaij cov yim rau peb saib. Zoo nkauj tiag tiag na, saib tau pob tw mus zoo li no na. Zoo nkauj tiag tiag, ko tw los zoo kawg nkaus, raws ntseg tsawv li no, zoo nkauj tiag tiag na. Lub yim nraub qaum nyob kiag ntawm ua qab ntxov li ib dos na, ib dos thiab ob nti peb nti ntawd. Nyob yog qhov tus kwv muab tus pas tshum no. Qhov cab nram tshav los xwb ces kuj tseem cum kawg thiab na tus nyuj no. Tab sis yog nyuj sib nraus yog cov cuam cum ntag cov txawj. Lub yim pliaj nyob siab siab na, yuav luag txog saum kub, kub saud na. Nyob kiag li uas ob nti saud los xwb na, yim pliaj nyob siab kawg kiag. Plaub pob ntseg los ntev zoo nkauj kawg, tus nyuj no nrau xwb xwb. Noob nyuj txawj na, tus no noob nyuj sib nraus na. Zoo nkauj kawg kiag na. Xwb qwb zoo nkaus li xwb qwb tsis muaj yim na tus nyuj no na. Xwb qwb tsis muaj yim. Tsis muaj yim xwb qwb. Zoo nkauj kawg, rau zoo li no na, rau zoo kawg kiag, rau luv kawg kiag. Rau zoo tas siab, rau zoo rau ntseg kawg thiab. Peeb qau los kuj yog loj nteev thiab xwb na. Ntab phua zoo tiag tiag tus nyuj no. Ntab phua zoo tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag tus nyuj no. Tus tswv kuj tsis tau hais ib los tias yuav muag li cas thiab tab sis mas tsiaj ces yog tsiaj lag tsiaj luam lawm, ces xav tias yog nyiam no los kuj sib tham tau. Zoo nkauj kawg nkaus tus no. Nyuj ces nim no ces cov nyuj zoo li no ces zoo nkauj kawg kiag na. Kub zoo, kub tau maj tham, kub loj kub zoo tiag tiag. Kub zoo tiag tiag, qhov muag los zoo, tau maj tham tiag tiag tus nyuj no. Kub zoo npaum qhov nej pom no ntag. Kub zoo tiag tiag lawm. Tsoom phooj ywg nyuj txhua leej txhua tus, tus nyuj no yog nyuj nyob hauv thoob khu na. Thoob khu no, tus nyuj zoo nkauj tiag tiag, lawv nyuam qhuav cab nram tshav los xwb thiab tseem qhuav cab tau ob hnub no. Npaj siab coj los kaw thiab no ces thiaj li muaj ua kaj pom thaij rau peb saib ua ke. Yog leej twg ho nyiam nyuj thiab no ces kuj sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube no los tau. Kuv mam li nug tus nqi rau koj. Tam sim no vim li cas kuv ho tsis tau qhia tus nqi, vim tias tus tswv kuj ho tseem ua hauj lwm tsis tau los tsev thiab, ces dab laug cab los xwb. Thiab tus tswv los kuj tsis tau tham qhov muag tab sis tsis laij tsis luam ces yog hais tias nrog tus tswv tham lawm ces yog muaj txog nqi thiab kuj yuav nrog yus tham kuj yuav haum thiab. Nyuj ces yog tsis laij tsis luam xwb, zoo nkauj tiag tiag na tus no.